me despido de ti desde cómoda distancia. Me libero de tu espectro. No me gustan tus héroes, ni tus profesores, ni tus obscenos vendedores callejeros. Ni tu sol. No me gusta. Ni tus barrios. No me gusta. Ni tus grandes casas tomadas por sombras del pasado. No me gusta. Constructivas. No me gusta. Ni tus parques. No, no me gusta. Ni tus árboles. No, no me gusta. Ni tus mariposas. No, no me gusta. No, no me gusta. Ni tu chimpancé que se muere de aburrimiento en el zoológico. Ávila, ese es el Ávila Loreto, la Milagrosa. Me gusta tu centro indómito, pero le temo a su oscuridad llena de turbios movimientos subterráneos. Me gustas a la salida de los colegios y tus papelerías. Me gusta. Tus bibliotecas y tus piscinas. Me gusta. Tus teatros y los lamentos musicales que salen de tus buses. Sí, sí. Sí. Me gustan tus nocturnos aguaceros. Me gusta. Los seres que con paraguas de colores salen a caminar pisando charcos amarillos y rojizos. Sí. Iluminados. Me gusta. No me gustas porque me obligas a mirarte desde lejos. Te extiendes sigilosa, escondiéndote entre grietas, invades el verdor. Creces y creces. Tu gente se achica en tu inmensidad y abrumada, no te comprende. No encuentra otra salida que meterse más adentro. Entregarse a la nube negra con la que haces abrazada la siesta cada tarde.
tus ya cansados ciudadanos insisten gustosos en llevarte a sus espaldas como arreglo floral de increíbles dimensiones todos los agostos. Me duele, ciudad del mal, me echaste de la casa. Como padre orgulloso, no me diriges la mirada. No añoro nada. Ni la vida pasible del campo al que cambiaste por el bullicio del alma desconocida por sí misma. Estás saciada. Te hace falta un masaje en los pies, una lenta copa de vino, un delicioso manjar blanco. Déjate llevar al cine a ver una película extranjera. Mírate en otro espejo. Sin ti he quedado sola. Vivo de escribir estas blasfemias, cartas de amor no correspondido. Ya no te quiero, ciudad de globos blancos. Una ciudad envuelta en polvo y bruma te ha reemplazado. Mi nuevo amor vive bajo palmeras despeinadas. Ella me liberó de ti, ahora soy de todas partes. Como una estación de tren atrapada en el horroroso mundo de la fantasía. Por ti pasan trenes sin destino. Vives sin perdón. Deambulas condenada.